आयचे पयले कॅबिनेट डिसिजन GWMCचो आमी 10% ऑफ द चार्जीस ऑफ द वेस्ट स्क्रॅप जो करपाचें ठरयल्लें. इट इज फॉर द 10% इज द GWMC, रेस्ट ऑर वी आर डेपोजिटींग इन टू द KT. गव्हर्मेंट सेंट्रली KT दितलो. ताज्या उपरांत ट्रान्सफर ऑफ लँड ऑफ द 2000 स्क्वेअर मिटर टू द विलेज पंचायत बाटी. गव्हर्मेंट लँड विलेज पंचायतीक दिता आमी. Grant of ex post facto approval extension of services to Dr. Sushila Mendes, professor in the history for the government college on the superannuation. Approval for the beautification around the lake and surrounding of the Sri Mahaganapati temple at a Madal Villar Panchayat Thirin, GTDC Chavati. Grant of the approval of the sale of the Dr. Tristao Braganza Dr. Kunna Sports Complex at the Kasaulim. Highest bidder. For the highest bidder, H1 bidder. खूब वर्सां जालीं बंद आशिल्ले स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सी, वेगवेगळी शॉपां ते आमी लिजाक दिवच्या पेक्षा थंयसरल्या हायेस्ट H1 बिडर कोण येतलो पळय न्ही ताका लीज करतले. प्रिफरन्स इज गिवींग फॉर दॅट लोकल्स ऑल्सो फर्स्ट, एंड इफ नॉट लोकल इज कमिंग देन वी आर गिवींग फॉर द आउटसाइड दॅट पंचायत. एक्स पोस्ट फॅक्टर फॉर द एक्सपेंडिचर सँक्शन फॉर द एक्सपेंडिचर ऑफ द वर्ल्ड यूथ स्किल डे अंडर द स्वयंपूर्ण गोवा. Introduction of the single file system into the Director of the Public Grievances. Proposal for the amendment of the increase in the stipend of the SC/SC trainees in the Labour Welfare Center. Regularization of the appointment of the 2 data entry operators hired by the Infotech Corporation. It is in Goods and Services Tax Act Amendment Act 2017 as per the Central Act. It is ex post facto expenditure sanction for the work of the PWD crackdown of the road at the Chandreshwar Bhutnath temple. It is in providing laying, testing, commissioning of the sewage network and trenchless methods, and including the construction of the manholes etc. in Penjim. Ex post facto approval for the sanctioning takeable work by the PWD department, additional work, Penji and surrounding. It is awarding for the project management consultancy for the Darasho company for the Kunbi handloom village at Sangem. Grant of approval of the expenditure sanction of the 63 crores towards the wellness pharmacy at the Goa Medical College. Grant of the ex post facto approval for the extension of the engagement of the services of 3 consultant Ernst & Young LLP and ex post facto for the NIXI in Directorate of Industries. Approval of the transfer of land from the DRDA to Tourism Department for Unity Mall. It is an amendment, it is a notification official there. It is an approval of the Goa State Check Policy 2023 as cabinet approved केल्ली आसा. And there is a policy for the for regulating the iron ore dump handling in the state of Goa. डम्प पॉलिसी आणि शेक पॉलिसी दोन्ही आज जी आसा त्या कॅबिनेटान एप्रुवल दिल्ले आसा. 10,000 स्क्वेअर मिटर लँड्सची थंयसरली जी आहा पळय ती टुरिजम डिपार्टमेंटाक ट्रान्सफर केला. युनिटी मॉल गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचो प्रोजेक्ट आसा, त्या खातीर आमकां बीड करपाचें आशिल्लें म्हणून पयलीं 10,000 टुरिजम डिपार्टमेंटाक दिला. सो दॅट टुरिजम डिपार्टमेंटान ऑलरेडी युनिटी मॉला खातीर गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडेन डिमांड केला. GWMC 10% एज अ सर्वीस चार्ज फॉर द स्क्रॅपिंग ऑफ दॅट व्हेकल. शेक पॉलिसी अप्रुवल केला 90-10 रेशोचेर. 90% दोज आर द एक्सपिरियन्स आनी 10% न्यूज जे नवीन जे कोण शेक आहात पळय न्ही घालपाक सोदता, न्यू भुरग्यांक ऑपॉर्च्युनिटी दिवपा खातीर गोवन आशिल्लें तांकां खातीर 10% रिजर्व दवरला. नॅशनल गेम्साचे ऑलरेडी पयशे जे आतां SAG कडेन डेपॉजीट केल्या. म्हाका दिसता तेच्यांनी बॉयकॉट करपाची गरज ना. थोडोसो डिले जालो काय रोखडेंच बॉयकॉट करता म्हूण सांगता. पण तेंच्यांनी आज वचून डायरेक्टर SAGक मेळचे, तांचे पयशे जे कितें एसोसिएशनाचे आसा पळय न्ही 80% ऑफ द अमावंट ऑफ दॅर कॅम्प वी आर रिलीजिंग. कारण तेंच्यांनी दिता आसतनाच फॅक्च्युअल फिगर 1,500 लोकांचे दिल्ले. सो दॅट 60 लोक फाटल्या फावटी नॅशनल गेम्साक गेले. कितें तरी भितर व्हेरीफाय करूनच पयशे दिवचे पडटा. बट टुडे वी आर रिलीजिंग द 80% ऑफ द अमावंट फॉर दॅर कॅम्प अँड 50% ऑफ द अमावंट ऑफ दॅर इक्विपमेंट फॉर दॅर एसोसिएशन वॉट दे वॉन्ट.